Tulai gamsung thunoh bou tam ahat in, Satan in kichol ngalou hila mihemte hi Pathen thu gel phalou va, chobui ding, manthaisah ding ti bou hi agel jing ahitan. Ka sopite ho, Pathen thua kilna thoh louna diuva hi, phat pha inei pen u hi, imanchah them uva, Pakai ibel teitei diuva katemna ahiuve. Panna bei in Satan natoh thunoh bou tam lah a kon kikangse hitiuvin, Pathen heng hi hatah in bel ta hitiuve ti hi avel vel a katem nomna ahiuve. Ahile janhi a Sermon le Michael Lamjathang kihouna a chun, tulai Christian tamtah tahsanna khat thu ahin seidoh lhon in, hiche tahsanna asei hi Bible toh kitoh hinam ti hi tunia ini vet diu ahi. Hitabang hi ATM channel a ana kibol jing khat chu ahin, tunia jong ini bol kit diu ahi e. Nahon vang political issue bou chu navet uva nangai jiu ahin. Ken vang hin political arena sunga Satan in mihemte tahsanna kona puimang thah a, Pathen toh kigamlhatsah dinga policy agon dan hi Pathen thua kona kavet jing ahin. Janhi a Michael Lamjathang a kona Satan in tulai Christian ho apuimang thahna achang khat hi ana ngai hitiuve. I thi nikho a mi tamtah in funeral service attend abol ding hol kahi lou pi chu. Na, as a Christian, kathi ni teng le chun, van gam a kalha chi ding. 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 I thi teng le van gam a i lhagao chi peipei ham? Mihem hi athi thi ahile van gam kai peipei ham? Hiche hi chu tunia Michael Lamjathang in ahin seidoh chu. Chule atahsan chu hiche chu hi chu. Chule ama kihilou tulai Christian tamtah i tahsan u chu hiche chu na. Hia chu Bible hi i kihilsah diu ahi ka sopite ho. Bible in mihem hi athi thi teng le van gam kai peipei asei hinam ti hi chu tunia i buipi diu ahi. Imalou a nagel maithei in, ahinla Bible thuhil banglou tah tahsanna kiti hi Diabol natohna, thilha thuhil a lamveina ahi jeh a chu, Pathen thu toh kisamkei a, Bible thu hin tongkha thu jouse hi Pathen thu kihilsah masat jing ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Bible chang sim hitiuve. John bung 5 chang 28, 29 sim ahile, hiche hi datmo hih un. Ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um jousen aw ajah ding u, chule hungdoh ding ahiuve. Thilpha bol chengse chu hinna a thoudoh ding u, thilphalou bol teho chengse thenmo changa thoudoh ding, ati ahi. Mihem kiti hi i thi nikho kho leu hin van gam a direct nga hi kilenglut chet chet na Bible ahil poi, ahinla Pakai hung nikho teng le lhankhuh a kona bou hi Pathen aw ijah uva thilpha bol ho themchanga hung thou pan ding, chuteng tahle thilphalou bol ho thenmo changa thou pan ding ahi ti kichen tah Pathen thun eihil u chu ahi e. Bible changin mihem hi athi thi le direct a van gam lut peipei in asei poi ka sopite ho. Lhan a kichol ahi, lhan a imu ahi, ati ahi. Aban tahle First Corinthians bung 15 chang 51 apat 53 isim kit nahile, veuvin keima nangho thugil khat naseipeh uving kate, ibonchauva ina imut lou diu ahi. Aseina hi chu, Pakai hung nikho teng le hin mihing jong ana um nalai ding ahi tina chu, mi jouse kithi lou ding chu, mi tamtah ahing jong ana kium nalai ding chu. Hiche teng le chun ipi asei a, sumkon gin nunung pen a chu hai khat sunga mitphat kah lou a ibonchauva ikikhel soh kei ding u ajeh chu, sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang theilou a kaithou a um ding, chule eiho ikikhel ding u. Ijeh inem itile monmang thei hin monmang theilou a chu kivon a, thi theilou chun thi theilouna a kivon ding bou ahi, ati ahi. Hia chu hiche Bible chang dungjui a chu ivet kit teng ahile, ithi thi uva hi van gam kikai ahipoi. Pakai ahung teng a, mithi ho jong ahung thodoh teng tahle bou, chuteng tahle eiho jong van gam a lut pan ding ihiuve, ati ahi. Hitia chu hiche monmang thei pen chu monmang theilou a kivon ding, thi thei chu thi theilou a kivon pan ding ati ahi. Ithi ni nikho a chu direct a kilenglut peipei asei poi. Pakai nikho hung teng le bou ati ahi. Chule First Thessalonica bung 4 chang 16 na jong asei e. Pakai chu ama toh a-o toh vantil pipui ogin toh sumkon gin toh choh jeju a hung ding ahi, ati e. Aban tahle aban chu isim phei kit na hile, Christa a thi ho chengse hung thou masa ding, chuteng tahle ahing nalai eiho chengse toh chun thakhat a Pakai toh vanlaijol a ikilamto diu ahi, ati kit chu. Hia chu ka sopite ho, mihem athi thi nin vangam alut poi. Pakai nikho hung teng le bou vangam kilut pan ding ahi e. Mihem kiti hi ithi teng le hin lhan a kichol ahi. Khohetna imacha umlou ahi ati hi. Ecclesiastes bung 9 chang 5 na chun Bible in kichen tah in aseiyin, "The dead knows nothing," ati hi. Mithi in imacha ahepoi. Mihing hon vang athi diu kihet e. Hitia chu mi chu athi teng le, adam laiya alunggel ngaito ho thilpha bol hen lang, thilse bol hen lang, mi ana ngailut nau hen lang, mi ana ngailut lou nau jong, ijakai abonchauva geldoh um talou ding ahi. Abonchan amang gam tai, ati. The dead knows nothing, ati. Aban tah le Psalm 115 chang 17 na hung kichen tah in sei kit in, the dead do not praise God, ati. Mithi in Pakai avahchoi ngei poi, ati chu ka sopite ho. Ipi u, ipu u, ahilou le inu, ipa u, isopi u, inao, ama chu athi tan, hia chun tu hin vangam a tonsot hin thing lim dam noiya chun lhatsate chengse toh kipah tah in kimtih neilouvin Pathen avahchoi jing tauve kiti ho. Hiti ho jouse chu Bible in mithi in Pathen avahchoi ngei poi, hitobang chu aum ngei poi, ti chu kichen tah ahilou ahi e. Mihem hi athi thi teng le lhan a kichol top jing ahi ka sopite ho. Thil dang imacha umpoi, lhan a kichol top jing ahi ti hi Bible asei. Aban tah le Psalm number 6 chang 5 na jong sei kit in, for there is no mention of you in death, in Sheol who will give you thanks, ati hi. Hia chu thina ahilou le noimi gam a chun nangma kiminphahna jong um tapon tin, koi ham nangma henga kipa thu sei dinga jong ati hi. Mithi in imacha hetlou dan chu asei in, aban le Job bung 7 chang 10 na jong chun sei in, mithi chu a in lama jong hung kile kit talou ding, a in lang mi hon jong ama chu apum hetphah lou ding ahitai ati. Amapa chu athi in, amanu chu athi in, alhagao in eihung lhem in, ka insunga hiti hin ahung vah len, akeng khunung gin ho kaja in, ahilou le bubel mabel kikhoi gin ho, adam laiya ani bol ji ho ahung bol in, ahilou le thu eini seipeh ho chu eihung seipeh in ti ho tobang, hiti ho tobang chu sopite ho, Diabol lhepna ngan ahi, ati hi Bible in. Hia chu mithi kiti chu a in lama hung kile ngeilou ahi. Pakai nikho hung teng tah le bou ka sopite ho, mithi chu thou pan ding, khohetna nei pan ding, na, vangam lut pan ding ahi bou e. Pathen in mihem ahin sem dan hi nungvet mong mong tau. Genesis bung 2 chang 7 gu isim a le, Pathen in tol a kon in leingan alai in mihem asem in, anahhom sunga chun haina hu akhum in ahile, mihem chu mihing ahung hitai ati e. Pathen in mihem asem dan hi leiset toh ahinna hu agop khom hi bou chu. Two elements, ahilou le two components meimei hi agop khom a mihem ahin semdoh hi chu. Hiche leiset le Pathen haina hu pen chu hung kigop khom a le mihing hung kihi chu. Ahile leiset toh Pathen haina hu pen chu minus hung kibol kit teng le mithi kihi jeng chu. Hiche kah lah a chu i lhagao khat nang le kei lim mel pu tobang leng lele khat hi umlou hi la hi. Bible a hitobang chu kimu khapon, um jong umlou, um jong um khalou ahi e. Mi athi thi teng le alhagao aleng lele thei e. Mihing ho toh akicontact thei nalai e. Ahilou le mithi ho in, alhagao hon, mihing ho ahin ve thei e. Jan hi dung ngei ngei a jong sopi u le nao phabep khat toh kihou a, hiche ho chu sei chu. Kajipa thi in, ahilou le kasopipa thi in, ama chun alhagao in eivet jing ding kagel e tia hin sei jong mi tamtah um chu. Hiche ho tobang chu Bible a umpoi ka sopite ho. Hitobang kihilna kiti hi Middle Age khang laiya Roman Catholic teaching a kona hung kondoh ahin, purgatory kiti ho, indulgence kiti jat chom chom Roman Catholic teaching a kona hung kondoh ahin, hitobang hi Bible a umlou ahi e ti kaseidoh nom ahi o. Tulai Christian tamtah in apansatna Bible chang ni tobang kave nom in. 2 Corinthian bung 5 chang 8 na sim jiuvin, mi hi athi thi le vangam kai pe tiu chu. Lungngam a ka um u ahi, tahsa umlou a Pakai koma um kanom jo uve, ati chu. Hichu English pao a isim a le, "We are confident to be absent from the body and at home with the Lord," ati e. Tahsa umlouvin Pakai koma um kanom uve ati. Hichu khat ahin, abana Bible chang khat kit chu hile, Philippi bung 1 chang 23 na asei kit in, "To depart and be with Christ, which is better by far," ati. Hiche ho tobang Bible chang hi pansa in, mi tamtah in mihem athi thi teng le vangam alut pei pei ati. Ahinla ka sopite ho, hilai a solchah Paul asei hi ima dang ngai poi. Thi kah le ihung thokit kah u hi khohetna imacha umlou dan atekahna ahi. Vetsahna, imut teng le khun imit kiseng lha jingkah le hung kikhang a kithou hi. Hiche imut kah khu sot tah hen lang chomcha hijongle aphat achom dan pa chu kigel phalou hi. Hung kithou jeng ahi. Na, ahilou le hospital sunga operation kibol ding ho khu anesthesia kikap hi. Bang khat chu pung 2 sung dei um in, pung 3 sung dei um in, abang loi chu surgery nasatah tah chu 5 hours, 4 hours ti jong um ahi. Ahivanga anesthesia sunga kho helou a imut kah u khu, asot apal lam koima chan ahet lou e. Kho helou a ahung um a, kho ahin het het na ahung thodoh kah bou chu kihe ahi. Hichu solchah Paul in kichen tah a aseina ahi. Mithi ho hi athi thi chu kho helou ahitan, kho ahin het het uva ahung thodoh teng le, Pakai hung nikho chu hung hi ding. Pathen thaneina pumpi a Christa mithengte puiya ahung na ding nikho chu amu ngal toh chun kitoh chet ding ahin. Hia chu solchah Paul in thi kah sunga kho hetlouna pa chu tekahna dinga thi in asei ahi ti hi tunia kaseidoh nom ahi. Ka sopite ho, Satan in nasatah a Pathen a kona mihemte hi puimang ding agot jing ahitan, tu hi ni nunung momong ahitan, lhagao le tahsa lama kisahkhol a Pakai toh kimuto dinga ikigot jing phat ahitan, hiche chu Satan anop lou jeh ahi, leiset hi thunoh bou tama, mihemte hi kisahboisah ding, ngolsah ding, Pathen toh kikhen gamlhatsah ding ti agel jing ahin, hiche lah a kona hi, nasatah a ikivendoh thei diuva Pathen thua ikibulphu jing diu hi apoimo mama jingin, Pathen Lhagao Theng ikithum uva, lhagao a helna dihtah changpum le Pathen thu in ipi asei em ti velhi puma, leiset lam gel louva, chunglam thu jing gel phat ahitai ti tunia kaseidoh nom in, hilaiya 2 Timothy bung 3 chang 1 apat a chang 10 chana, solchah Paul in Timothy henga lekhathot ana sei hi gasim hitiuvin. Amavang hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khohtah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama changmai kingailu a sum ngailu, nomham, husit le hoitho, teitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, thenlouna, lungsetna neilou, kihouchampi mohil, hehset hat, ti kitem lou, kichat um, phatna hoa tahsan phailha, kichamsah, kiletsah, Pathen ngailut sanga nopsah ngailu jo, Pathen ngaisah lhema athat thilbol thei ja nom lou, hicheng chu hung um ding ahi, hichenga kon chun kikangse un ati ahi. Amaho lah a kimkhat doha lungthima mi ina lulut jiuvin, chonset pohgih pua lungngaichat tamtah puilon le, chule akihil jing vanga thutah hethei lou numei lungthim bei ho chu alhem lhauvin, gal hingin akaimang ji tauve. Chule Jannes le Jambres in Mosi adoudal lhon bang banga chu hitiho jong hin thutah chu adoudal u ahi. Lungput sisa tahsan lam thua Pathen deimo mi ahiuve. Ahivang amaho chu gamlatah mason lou ding ahiuve, ati. Hichan chu sim hitiuvin. Tuni nunung phatna moral corruption ding Bible asei hi alhung lou imu um am sopite ho? Boncha kia hiche dinmun hi ahi. Ten Commandment doudal ngan hi chu chi. Pathen dan thupeh jui bukim sel ho chun hichea hi kichen tah a hiche ho jousea kona kikangse thei ahin. Ahinla Pathen dan thupeh doudal ho chu hiche chonsetna ngan a hi lamvai ahi ti kichen tah a kimudoh ahin. Hia chu chonset pung cheh cheh ding, ngailutna lhalai ding ati tuni nunung a hi. Hiche dinmun chu ilhun u ahin. Mihemte hin Pathen dan thu toh kikal a, chonchat veina, chonthang huina, leiset nopsah ngaisangna, chang kingailutna, ti kitemlalna, hitiho jouse sum ngailutna, aban tah le power deichatna jeh a, na, hiche tobang chonsetna hi tulai a apun ding dan chu kichen tah a Pathen thun eimusah u ahin, hitiho jouse Pakai dan thu douna ngan ahi ti kichen tah a eimusah u ahi. Hia chu tunia hi Pathen dan thu banga kibulphu a, ni nunung lam hi toh kilhon a lhagao thudol a ihinkho tunia hi kigotna neipha dingin ibonchauvin kitem uvin, leiset thunoh bou tamna lah a kon hin nahinkho kikangse tan, buina semna in pangpo hitiuve. Pathen a dingin kigo hitiuvin, Pathen thu a kibulphu hitiuvin, vannoi a chamna semtu hitiuvin, thutah phongjaltu hisah hitiuvin, tua leiset a nabuina ho sanga Satan in buina gimnei tah a ahin lhun ding um ahi. Hiche muna chu nadin jou theina dinga tunia hi lhagao thudol a nakisahkhol phat ahi kasopite ho. Tu dinmun hi Pathen phat pha eipeh pen u hijeh uvin, manlouvin ihinkho sumang po hitiuve. Pathen loupina dingin ihinkho pedoh hitiuvin, Christa dingin hing ngam le thi ngam dingin ding hitiuve. Mabana Pathen thu kahin sei ding serious serious a hung doh ding ahin, phatecha ina ngai uva, ina kigot diuvin Pakai min kahin temme. Thu poimo tahtah kahin sei ding ahi. Hichun Pathen thu a gilkel le dangchah a kiven ngah hitiuve. Chule tuni mithi chungchang thudol themkhat highlight kahin bol pen hi nahet chen nom ahile, achaina video kapeh pen hi me inlang, hiche Bible study hi kichen tah in na ngai in ti chu kaseidoh nom ahi. Pathen bonchan phatthei boh peh u hen lang. Chule achaina pen a request kanei nom chu, ATM channel a hin mimal tamtah in hiche hin sei o, hiche hin sei o ti request tamtah um jingin, ahinla request jouse hi boncha kia ki response jou lou hi kasopite ho. Hia chu tunia hi ATM channel a Pathen na kitohna le Pakai na kitohna muna hi athu ilhangsap jing thei uva, thutah machal, thutah lenggam hi nasatah a ikehlet be thei uva, Pathen thu iphonjal thei diu nanop ma hile, hiche channel hin support jing uvin lang, ingaichat dungjui uva thu le la tampi seidoh theina chance inei theina diuvin jong hiche channel hin support jing uvin lang, membership jong ala thei chan hin la uvin lang, member hon ahin request ho jouse hi kigel khoh chet chet ahi ti kaseidoh nom ahin. Hia chun hiche chu channel a dinga isupport theinau lampi umsun ahi jeh chun pan hin la uvin, pan hin la uvin ti chu Pakai mina katemna nom ahi. Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen.